jolui tongai eba misunderstanding angai block khaima bai joto halok bai thangya to faran je kosto block khaimini yagulo ongo akosto no khanawe eba akosto manjakai borok munushu bisingtino bai thango jeng joli diding eba jolui tong fru shawile payo kolda khaidite message ta khaidite hinai to fana akok shawi paimani yakro sing akok no mansugo onik nuano bobe kok shaya kare bini message rok naya kare bin message rok phaya kare bin message no reply mariya kare angbu ma haike tong nai je dino ani thina ni din phaya na adino ang bini bangarawo ani yagno ro shana na o saga jotono bukhabai thnai mamangsi shudu nang shimino ani zorawo phaine eba zorawo phaimani ani langmamo kashe sayano sing barbar no khai togo je boroshini kbalo sije kare bini upor mamangno thyi tongo eba hamsak mo galari tongo sakpang bai haksalo thangi paikya ang tabu saksak no bai thangka ang sakpang bai no haksalo thangi paikya saksak no sakpang ni bakhan no sibai paikya onek no kosto te kiri masingsa o hamsak mungni seraimo onek no kosto te kiri masingsa o hamsak mungni seraimo borok munushu saptani pore mono thyi thango tofano thinani hanai din phaya angi thangka na nang ba ano shinia khai kana nang ba ano kombor judi sha ani kunu chaya gahingke shawi rishidi judi te kunu khlani ni eba te kunu thamnani tong kha ani o khabai thing kelang sidi obab tong kho hingke tabubo angwan sugo ni ni kha onek no kara kang na hanai ngi sapa no khaire geda je jarawo nang je borok no rangsa khnai khulumini ni ob khokbai rungani ruaya angmani tabuk nang ora ni rangsak na no kabri boi to ni wo nangwan subi de nai tini bagam shingna khaklai no tini win cha kan hana judicial tini win cha kan please ka like share kun hai tapok bi te no tapon pulan chala tong ka please kan channel subscribe khana no kana hakim mang support khai tong bi hamba chutu no ka ham greng tong bai te angkashikok sana nimo chongon rok o video na ka please ka tola comment khai sadi te sorry ang asuk din kaham ke video upload klaimaya angmani bagoi but ang tabuk onek daily no regular video dana ni try khane hamba jotono kaham karang tong